Morfudd Prys. Y stori Cymraeg yn gosod allan helaethdeb cariad a fradlonedd priod, anffyddlawn, ynghyd â'r twyll a ymarferir ynglŷn â sêr diwydiannaeth ffugol. Gan A. Rhys Thomas, Arthur Wyn, awdur Gwladys Williams, ac ati ac ati. Pennod 2. Ar dawel nos pan wenai lloer yn hynaws ar y llif, A thonnau mân wrth droed y graig am guriant am ddifrif, Fe rhodiai Morfudd fwyn y traeth yn eneth prydferth iawn, Ond gwelw oedd dau ros ei grudd, a'i gofid oedd yn llawn. Yn anffodus iddo ef, bu rhieni Aneurin Owen farw pan oedd yn ei grud. O ganlyniad yr oedd wedi tyfu i fyny yn wyllt ac yn ystyriol, a byddai yn aberthu y rhan fwyaf o'i amser ar allor am fadrudd. Ond nid oedd Morfudd a'i thad yn gwybod hynny pan y dechreuodd dalu mynych ymweliadau i Hafod Gysgawain. Ond rhyfedd, yr oedd yr yswain wedi amlygu anfodlonrwydd yn y dechrau iddo geisio caru ei ferch. Ond pan y deallodd mai ef oedd ei dywys-dyn, dewisodd ynteu ef. Aeth helynt y priodas drosodd yn fuan iawn, wedi i'r yswain pris roddi gwleddoedd mawreddus i dlodion yr ac i blant yr ysgolion Sabathol a dyddiol yn ddiwahaniaeth. Ar ôl i Morfudd a'i phriod dychwelyd o'i gwibdaith briodasol, gwnaethant eu gartref ar gais yr yswain yn Hafod Ysgywain. Ym Bur Fuain, daeth Morfudd i gydnabyddiaeth â pherthynasau a chyfellion ei phriod, a rhai a hoffent eu cymdeithas yn fawr iawn. ac mewn gwirionedd yr oedd yn addurn teg am pob cyll teuluaidd yr ymddangosai ynddo, ac yr oedd pawb yn ei chanmol ac yn ymddangos fel pe buasent yn cenfigennu wrth eu priod, oherwydd ei fod wedi sicrhau y fath drysor gwerthfawr yn wraig. Yr oedd Morfudd wynfydedig yn awr yn ymddangos fel pe buasai wedi rhoddi ei hun i fyny yn gyfan gwbl i bleserau o bob math, yr hyn oedd yn treulio ac yn rhoddi amrywioldeb i'w horiau hamddenol i gyd o'r bron. Gan ei bod yn ieuanc, hardd, a chyfoethog, ac yn cael ei mawregu gan pawb, nid oedd yn Rhyfedd ei bod yn gweled gyrfa faith o dedwyddwch o'i blaen. Nid oedd ei phriod y pryd hynny yn ymddangos ei fod yn byw i ddim, ond yn unig i'w charu. Ymddangosai yr yswain pris weithiau fel pe buasai mewn llawen lewyg gan faint y gorfoledd yr oedd yn ei fwynhau, a diolchai yn gynnes i'r nefoedd gan gofleidio ei ferch a'i fab yn gyfraith. am yr undeb oedd wedi cymryd lle rhwng y ddau, a llongyfarchai ei hunain oherwydd ei fod yn teimlo mor sicr na ddigwyddasai yr un amgylchiad annymunol i aflonyddu arno hyd nes y buasai farw, ac a myned at ei dadau mewn heddwch ac y cledid ef mewn henaint teg. Ond diflannodd y dywedydwch yma mewn llai na dwy flynedd ar ôl y priodas. Llwyddodd hen gyfeillion Aneurin Owen i'w dynnu oddi ar lwybr ei dyletswydd a dychwelodd eto at ei bleserau gresynol a rhai oedd wedi eu gadael ond heb ymwrthod yn llwyr â hwy. Gadawodd ei wraig a'i blentyn er mwyn merched di-bris a niwair. Yn y dechrau yr oedd yn ceisio cuddio y sarhad a dygasai arno ei hunain a'i wraig, ond yn lled fuan taflodd ymaith pob rhwystr a gwastraffodd ei holl amser ar wrthrychau gorwael y wen fflam ddiflannol oedd yn awr yn llosgi yn ei feddwl llygredig. Ymddangosai fel pe buasai yn hoff ganddo wneud ei ryddid yn gyhoeddus, ac yn ofer am ddiraddio ei hunain. Nid oedd anghenrhaid i neb o'r bysynau hynny sydd mor hoff o dryllio calonnau gwragedd ieuanc a'r rhai y mae eu gwŷr wedi ymadael â hwynt, i hysbysu Morfudd ynghylch anffyddlondeb Aneurin Owen. oherwydd ei bod wedi gorfod gweled a theimlo hynny yn barod. Er hyn i gyd yr oedd Morfudd yn caru ei phriod yn fawr, ac wedi gweled y cyfnewidiad oedd wedi cymryd lle yn ei foesau mor fuan ac ef ei hunan, ond cadwasai ei dagrau yn ôl mewn tywyllwch. A chuddiasai ei gofid oddi wrth bawb ac yn enwedig ei thad, gan ei bod yn gwybod y buasai yn ddigon i'w suddo i'r bedd. Ffugiai fod yn ddedwydd pan y byddai ei thad gerllaw ac yn holi rhywbeth am absenoldeb aml ei phriod, neu ei hunigedd dirgel hi ei hun, neu sefyllfa ei hiechyd, yr hwn oedd yn awr yn barhaus yn nychu. A rhoddasai atebiad llon iddo gan ddywedyd fod Aneurin wedi gorfod myned oddi cartref ar ryw neges pwysig, ac nad oedd dim anneilltuol yn effeithio arni hithe. Ond yr oedd cariad yr yswain tuag at ei ferch yn rhy angerddol i ganiatau iddo gymryd ei dwylo ganddi yn y dull hwnnw, er ar yr un pryd ei fod yn cymryd arno gredu y gwbl dywedasai wrtho. Ond byddai yn cuddio ei ofnau a'i ansmwythder oddi wrth Morfudd. Ac yn wir, yr oedd y dau yn ofalus iawn rhag digelu yr hyn oedd yn aflonyddu ac yn poeni eu meddyliau mor fawr y llwyddasant am ysbaid i dwyllo y naill y llall yn y modd yma. Oherwydd eu bod mor foesgar. Ond nid yw mawrion ein gwlad yn defnyddio eu moesgarwch yn y dull iawn bob amser. Canys ni ddylai bobl sydd wedi cael eu haddysgu yn dda ymarfer twll a rhagrith o dan unrhyw amgylchiadau. Pe buasai Morfudd wedi ymddwyn yn rhwydd galon tuag at ei thad, buasai blynyddoedd cyntaf ei bywyd priodasol yn fwy llewyrchus, fel y ceir gweled eto.